Сонтарда кинблө төртте митэ сүз сылгыр дурбия хрысталын бетереңнәрнең үет иттиләр. Биге корреспондент Ольга Захарова кепсир. Саңа балы ха комплекс сатып аттыгар дурбия хрыстабылгар, өрсуллар гөләлә бит янына үет иттер Стелла өрүләхтек аһалынна. әүдә бүннүк тас көстүтүн, онна ист тутулын, балы хасалалтата бете эскистән анал камгыяннан бигергетен өңөртүрдө. Манна билеңгете 2040 ке атак ит бит. Кенәгәһен испиһек өссе ситен эбиң аһулдан искер болыктақ. Үтүү күнү үтүнү лестекел бит бетерендер ортолоругар чордонтан таксалы сыл үлелеби теринге нолак Николай Попудаев акушерка Лидия Петрова стеллага бәйләрен аттырын көрөн долгуя өттүлөр. Беге хен кайар бутнан үлелен камсан диен келлевит эннегинан бу истендага хен историяга кийран Хал бу кыттан мерекатан турабы. Медицинага дөрдөн татта хал үлелебит. Маңнай гылдар бун бардың, элегәр балы участковый балы атыгар тагы сул үлелебит. Бүсте Алла халды бу таттан җа үрәбин мактанабын бар. Бигене умны баттырды. Көмүс табличкаларга аттыра сурулды бу үе тукары үрүн тынөлләйдәбит үтәләк җаны, сунтар җаны ага беләләр. Ольга Захарова, Дамир Сергеев, Сахат телевидениедә сунтар луга.